Eigen partij is fan jou en fan my. De tegenpartij voor jullie en wij. De tegenpartij maakt iedereen blij. De tegenpartij, daar horen wij Kom. Ik wil graag een kilo vleestomaten hebben. De tomaat is het vermogenspartij, omdat het gooien met tomaten van oudsher de manier geweest is om de aandacht te vestigen op ontwikkeling die het verkeerd binnen. En daarom gebruiken wij dat als symbool. Bijna 4 jaar waarom, dat we een paar maanden na de gemeenteraadsverkiezingen. Toen zijn ja, gezien de uitslag van de verkiezingen, is het toch blijkbaar een grote groep mensen is zoekende. Die kreeg geen antwoorden meer van de grote partijen. Of die viel zich daar net happy bij. En die ziek het wat oors. En dat blijkt dus op dat moment uit de sterke groei van gemeentebelangen. Er zijn dus ongetwijfeld een grote groep mensen die dat ik net als echt antwoord zocht. En die het, nevens u, het geluid van links Nederland ziek het en klinken de wol. En zo bij wij dus begonnen. Ja, maar dat is toch altijd green links, West? Ja, dat is green links, maar nadruk op green. En wij zijn dus meer rood links. Daar horen wij bij. Een van de dingen die er mis is, is dat bijvoorbeeld op nominaties in op sloop worden deze flatjeren. En dat is natuurlijk hartstikke verkeerd, want al deze voorzieningen zijn brood nodig. En dan kan je ook zien, het is hartstikke druk. En boven die flats, had je dus, of boven die winkels, had je dus al die flats, daar waren mensen. En het gaat om mensen. Die mensen kregen dus net een reëel betaalbaar alternatief. En daar ben we ook in. Ja, in het verleden een parkeergarage gehad, die het eigenlijk voor het grootste gedeelte leeg zit. Wat er nu in de maak is, is de heropening van de Drachtsterfeart. Die het ik meen iets van 24 miljoen keer kost je mat. Dat kan best nog een keer uitrennen, dat gebeurt wel eens. Terwijl de baten, daar doen ze zo, nou, die zijn zo nevelig, daar hebben we dus absoluut geen vertrouwen in. De tegenpartij is van jou en van mij. De tegenpartij voor jullie en wij. Is het zo dat de SP een chinpartij is die het alleen nog chist, hè? Absoluut niet. Wij stemmen, in de meeste zaken stemmen wij dus voor. Wanneer een oorpartij een goed idee had, ja, natuurlijk binnen wij ervoor. Maar je mag zelf nog net voor een concreet idee. Wij binnen alle jaar zoals we hier zitten, politiek onervaren mensen, absoluut geen opleiding hadden in die zin. Dus wij zijn er hartstikke fris in hoor. Maar wij kunnen dus net bogen op enige ervaring. Nee. Er is een tekort om hier in Drachten. De bijstand is te leeg. Ik weet dat uit ervaring, ik het zelf meemaken. Ik zou die mensen die denken dat het net zo is, zou ik echt aanbevelen, probeer het eens een keer. Dan weet je waar het goed praten. Ja, maar de bijstand wordt toch landelijk bepaald? Tot op zekere hoogte, maar elke gemeente had ik de mogelijkheden om zelf dingen te dwaan. En met name in de bijzondere bijstandssfeer. Op zich vinden wij dat gewoon te weinig. En net alleen nog hier, want op zich is het in de gemeente Smallingerland net slechter dan andere gemeenten. Maar in doorsnee is het gewoon te leeg. En daar kom je wel achter wanneer je dat een keer hoe komt. Want dat ken iedereen hoe kom je, vergis je net. Hebben we vanzelf ook nog een grote reële partij, dat is de PvdA. Wat is daar mis mee? Dus dit mis mij, ze binnen het reet. Ze binnen hier het zien lien has bewuste kozen om naar het centrum te gaan. En daarmee had ze dus alles wat in de zin reet of roze weer onder een partij, had ze stikkel in. En dat merken we, omdat de grote tafel van de nieuwe leden in de SP is PvdA, ex-PvdA dan. En die zit ik denk ik net waarom binnen, want bij de SP vinden ze datgene waarom het ze vroeger lid worden binnen van de PvdA. Je mag wel eens zijn, we worden groter als de PvdA. We worden groter dan de PvdA. En mijn ambitie is, en dat ben ik ook vast van plan, om binnen 10 hier te zwaaien dat de SP groter wordt dan de PvdA. Ik kom ook regelmatig wel op het publieke tribune van de gemeente hier. En dan word je al heel snel herkend. En dan wordt even een kennismaking. Dus Se witte wa't ik bin en se witte dat ik deroan kom.